Alhamdulillah, yo Allahu subhanahu wa ta'ala dandu en ɓuuri kadi. Allah dandu en ko woni ɓuuri kon. Ɓuuri, goɗɗum kadi ko ndondi. Ɓuuri, ko addata ɓuuri ko anngal nunɗal. Anngal nunɗal addata ɓuuri. Si iwii ka ndondi anngal nunɗal. Go'o, ko tuma gooto golli golle tato, nayo, njowo. Goɗɗo no jogii otowal, o heɓaali ko o wallindira, kanko tun jooɗii e maggal. Haray non en torii jamaa on fof kadi sennditugol ɗum ɗo hoɓɓe goo kadi henndo. Sabaneede ma Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Gomɗinal hay gooto kala e mooɗon timmataa han kon ko hiɗani woore makko, o hiɗana ɗum kadi ɗimmooɓe makko ɓen. Haray ko ko hiɗanɗen woore men, hiɗanen ɗum kadi ɗimmooɓe meɗen ɓen. Hiɗen hiɗani woore meɗen cellal, hiɗanen kadi ɗimmooɓe meɗen ɓen kadi cellal. Haray ko en senndutu nokkel. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Sulaiman. Barakallahu fikum. Si mi faami, haray ko fii ɓuuri ndin woni ko lanndiɗon. Alhamdulillah, yo Allahu subhanahu wa ta'ala dandu en ɓuuri kadi. Allah dandu en ko woni ɓuuri kon. Ɓuuri, goɗɗum kadi ko ndondi. Ɓuuri, ko addata ɓuuri ko anngal nunɗal. Anngal nunɗal addata ɓuuri. Si iwii ka ndondi anngal nunɗal. Go'o, ko tuma gooto golli golle tato, nayo, njowo. Goɗɗo no jogii otowal, o heɓaali ko o wallindira, kanko tun jooɗii e maggal. Maa goɗɗo no jogii boutique, o heɓaali mo o wallindira, kanko tun gollata jemma e ñalorma. Maa goɗɗo no mari duɗal, o alaa mo o wallindira, kanko tun gollata jemma e ñalorma, janngay, jannginay. Ko ɗum ɗoo woni ko addata ko wi'etee ɓuuri kon. Ɓuuri ko salagol yo tere ɗen gollu golle mun ɗen. Ko salagol ñaamugol fewndo ñaametee, maa ñaamugol ñaametee hoy koy moƴƴanaa ɓanndu ndun, maa jooɗagol haa teral ngal, ngal ɗon ɓura ɗeya tere fow gollugol, wano tayerɓe ɓen, wirdotooɓe ɓen, ila masha Allah. E ko ɓuri heewde kon neɗɗo haray haali pulal fow ko haani woɗɗitaade kala ko yornata reedu. Pullo no haani woɗɗitaade ɗum, si mo faalaa daɗude ko wi'etee ɓuuri maa ɓumri. Go'o, ñaamugol wano kappe ɗuɗɗina, maa pute, ɗi piiji tedduɗi, maa maaro ɗuɗɗina. Faydi kono reedu maa ndun hettori wo, ko non ɓuuri woɗɗitor maa. Tuma kala tawɗaa reedu maa ndun on tigi yahay hurgo nde wootere e nder ñallal ngal, maa laabi ɗiɗi e nder 24 heures on, ko karahan ɓuuri nanngirta mo. Kala ka yiiɗaa on tigi wona e ñallal ngal fow yahaali hurgo, ɓuuri fuɗɗike mo nanngude. Yo sansu golle, maa o sansa ñaametee, maa o ndaara ko honɗun o gerata, maa ko honɗun o woni e gerde. Haray o fuɗɗike heɓude problème. Haray problème arii mo. Ɗan non hannde kadi ɓuuri, si ndi yaltii yo, maa ndi yaltaali yo, ko yo on tigi eto reedu mun ndun hoya. Golle ko o gollata wo, ɗoo yo naangen fuɗu yo taw o ñaamii goɗɗun. Naange e hoore yo taw o ñaamay goɗɗun. Si naangen mutii yo taw o hirtike. O hebbina yarugol ndiyan, o hebbina ñaamugol piiji ɗaatuɗi ɗin, wano banaana, mango, leemunne, fuuñe, buudi, piya, ila masha Allah. Fanni ɓuuri, ko fanni reedu ndun no woni normal, himo woɗɗondiri e ɓuuri. En alaa non ko sincanta en ɓuuri o ñaamugol maaro. Tentini maaro dane on. Alaa ko sincanta goɗɗo ɗun hewtii ɗun. Si iwii ka ndondi ko ɗun ɗoo. Parce que maaro no jeyaa e ko yornata reedu hatti katti. Ka reedu goɗɗo yoori o, hara o heɓii ɓuuri. Ɓuuri non, eɗen jogii audio hella mo mintiyaaji 16, mi adday mo. Fii mo bee yo ndaaru ko honɗun gerata. Kono ñawndigal ɓuuri ngal, ko yo on tigi eto hara reedu mun ndun yooraali. O eto hara o jooɗaaki tun, hara o waalaaki tun. O ñaama, ñaamugol e ɗii leereeji tati ɗoo, ado naange ngen fuɗude, e ado nge dirtude e hoore, e refti nge muti. Ñaamugol e ɗii leereeji tati ɗoo hebbina yarugol ndiyan. Ɗun ɗoo no wallitoo goɗɗo. Uyta ñaamugol maaro, uyta ñaamugol kappe, uyta ñaamugol pute. O hebbina ñaamugol wano buudi, mango, leemunne, piya, fuuñe, banana, o hebbina sifa ɗii ɗoo. Ɗun ɗoo ino danda goɗɗo ɓuuri bi awnillahi ta'ala. Hande kay non si ɓuuri nangii goɗɗo, ko non ne ɓay ɓuuri kan, jaɓay wonde ngorgu ngun, jaɓa cellal on tigi ngal, jaɓa piiji ɗin fow. Ko ɗun ɗon. Kono dow kala ka goɗɗo woni 24 heures o yahaali hurgo, ko yo hulu de, yo ndaaru ko hoynata reendu. Awa kadi selen lekkele labutaane ɗen fii hella oo baŋŋe ka ɓuuri ɗoo. Hella ka ɓuuri, ko yo on tigi eto ñaama piiji naturel ɗin haa reedu makko ndun wonta normal. Ɓe wi'i ŋuuro on yalti, ko si reendu ndun no yoori, si reendu ndun yooraa, on tigi hawrataa e mun. Haray non, adana en kadi audio ila machallah fii ɓuuri on, mo bee jentito, hay si hino juuti, mo bee jentito. Ñawndigal ɓurngal moƴƴude ngal ko heewugol yalgol ndiyan, ñaama, itta kooƴe ado naange ngen fulude, soƴƴa ado nge dirtude e hoore maa ɗooyo nge dirtude e hoore, hirtoo si nge muti. Ɗii ɗoo mo jokki ɗii ɗoo e yarugol ndiyan, hebbina ñaamugol furuwi, alhamdulillah, haray ɓuuri no waawi mo woɗɗitaade. Hay si ko tawal, hay si ndi nangii mo, tigi tigi on ndi tampintaa mo bi awnihi jalla wa ala.